Hello, puh kơ abih bang ayŏng adơi ta. Anai lăng kâo quay tơlơi quay añăm kăp Canada anai. Yua ta pơ plơi tih ta hmâo añăm kuih prŏ anŭn anai, ta ƀơ̆ng anai, ta kŏp. Anai sui laih dŏ Canada anai hmâo añăm kăp ta. Anai kăp anai kơyâo anai phara anai anai. Hla blip anai pui hŏ ƀơ̆ng, hla lăp hla tơi. Ta lăng anai hŏ. Kăp lĕ anai, anai, anai. Kăp lĕ đơ̆ng anai, čang biă lĕ. Kăp lah. Mơ̆n lĕ. Añăm kăp dih, kăp Canada dih. Añăm kloa. Anai, añăm kloa. Kloa Canada anai. Bŏk mơ̆n lĕ, phư̆ hă anai nô. Ô, hăng soh lah. Yang weh. Čai ñu sai ñu anai tơ̆ng anai nô. Hiam phara anai. Hư̆ hăng soh anai. Kơ añăm bruă mơ̆n, ĕk lah. Năm, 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 năm. Bŏk mơ̆n lah. Ƀu, kơ añăm bruă lah. Mơ̆n lah. Mơ̆n yơh. Kơ tih anai blơi dơ̆ng. Kloa, kăp kloa. Mơ̆n lah. Ƀơ̆ng hăng anai hiam. Khă, khă lah. Tŭt hiam, pleh hiam kâo. Lah, tŏk điệp mặn nè. Đúng ñăm brŏk, mĭn ih si ñăm brŏk, kăp đăm năm hiam đơi. Kăp anai ƀơ̆ng anai hiam ôh. Kăp lĕ klăm brơi, kơ anai kăp lĕ dơ̆ng, ngă lĕ dơ̆ng. Ƀơ̆ng mơ̆n, sai hŏ sar abih bang. Ih sai sŏk dơ̆ng. Ơi, sai dơ̆ng. Đăp đơi ñăm anai. Yơk sai ta ak anai. Yŏp, yŏp. Đu găt. Lăp yơh. Khŏm. Ñăm, ñăm yơh. Đu ñăm kăp, ñăm kăp, ăn đơi. Anai, tam hơbŭ. Ơi yă, ơi, hơbŭ ƀă, ngăn. Pha, anai tam. Ăn kĕ. Kĕ ngăn ra. Čư mơ̆ heri sai ñu anai. Lu dih pur bar. Păk ta tui dih. Dih, lu lah. Kơ pă ôh pia anai. Klŭp tơngan ñu tơngan. Anai anŭn. Pă anai hŏ, pă, pă. Dih anŭn pă. Anai klâo hộp, yơh, anai, yơh, anai mă hlai. Anai mă hộp, yơh, kơ đah lĕ kơ hộp, biă mơ̆ng tŭ lañ prŏng dih. Hộp tŭ anŭn, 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 anŭn đah lĕ anai, anŭn biă mơ̆ng anai. Pă ih tŭ lañ. Răng čê mơ̆. Tŏ tŭ anai. Anai pioh tŭ lañ dih. Anai, yơh, anai, tŭ lañ anai, yơh, krĕ anai, yơh, klăp. Čư dah mơi sa biă mih anai, čư. Anai. Kơ pă ôh, gơ̆n. Pă anai dih. Klih. Anai tŭ đa, anai, kĕt ia đa. Anai tŭ đa, anai. Krăk anai mơ̆n, ta pioh anai. Kơ la anai. Anai kơ đĕč kơ la. lĕ nao kơ lăn dih. Phan thư anai. Hă, dah.